mancaji tau kanja, alai syarat tanaiwi alemu, iyako tattambai umuru'mu, tattamba moga pappidecemmu. Apa de to tu gaga apa kanja'na, Pak, narekko marampe umurutta namo babanna masigi de to titai. Mohon maaf, de to napele. De to. Mire. Wa ahsanukum a'mala. Maka prasyarat menjadi orang baik itu, kata Nabi, yeko malampei umuru'mu, mestinna mutanaiwi alemu, tattamba moga pappidecemmu nennia passengeremmu. Iyatona tu saba'na agamata maladdaki napagguru. De nagaga pada deceng tassiddi rupa tau, Pak. Narekko engka tau pura ilemme, engka tau pura iwalung, engka tau pura ipatabbawa, engka tau pura pada tantra lao ki buru'e, mattau-taungenni engka matena. Tapi orang-orang, Pak, yeko engka tau pura, Pak, yantara engka tau mate, na de napaja irampe pappidecenna tau kanja tongenni. Ada orang seperti itu, Pak. Mettani matena, tapi samanna de nengka namate, samanna teli engka mopi pappidecenna ko tengngana tau ega. Wedding jaji watakkalena buru siburukeng tanae, tapi pappidecenna de nengka naburu. Iyanatu napaseng tomatoa riolota, yeko meloko itella to deceng tanekko passengereng, nasaba magai tanengengnge passengereng, Pak, situju iya engke napuada Nabitta. Kata Nabi, "Udzkuru mahasina mautakum," rampe-rampei decenna to mateta. Ri sesena to engke decenna. Tapi ko wita tappa-tappata, insyaallah mega ladde pappidecetta, Bu. Mega ladde kanja'ta. Aga je bettuangenna amin. Jolo, jolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. الذي تتم بنعمته الصالحات. بسم الله ما شاء الله. لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله. لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله. ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إنك أنت الرسول أدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله ما به الغمة. سيدنا وحبيبنا وأسوتنا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hadirin, atau malebbiku nennia silessureng malebbiku yang insya Allah mamagi-magi tudang-tudatta ilalenna iye wennie, mancaji tudang-tudangeng iye weddingnge panunnu'i barakka'na nennia mase simatani Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, silappa adang kaminang sitinaja yaddampe-rampeang ilalenna iye wenni madecengnge. Saba' nassabari nato pada engka situdang-tudangeng ilalenna tudang-tudang alebbirengnge. Irampe-rampei werekkada madecennai agamana Puang Allah Ta'ala. Iya engkae mancaji suka madecengi ri idi maneng. Mammagi-magi, aga iya engkae ipapole ilalenna iye wennie, paling tidak engka dua agaga maladde simata melo ipusa'na-sa'na. Yang pertama, semoga dengan hadir dan duduknya kita bermajelis di tempat ini menjadi wasilah doa terbaik untuk almarhumah. Mammagi-magi ilalenna akkatotongekki burukna na iwereng akkatotongeng lebbi decenna daripada akkatotongeng linona. Yang kedua, degaga patudang ilalenna iye wennie sangadinna ipalisui pemeng ri watakkaleta siddie pakkutana battoa. Narekko idi iye essoe, idi iye wennie tudang-tudangengngi almarhumah, maka jello'nai agamana Puangnge, mesti baja nasangadi idi tosi tu itudang-tudangi. Kalau malam ini kita bermujalasah dalam suasana seperti ini, maka besok atau lusa, idi tosi tu pada melo yassipulung-pulungi. Kira-kira Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, engka nagaro agaga pada pura ipassadia? Engka nagaro agaga pada pura ibokong? Engka nagaro agaga pada pura ipattikekengi aleta? Karena saya yakin dan percaya, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, almarhumah yang beberapa malam yang lalu lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, maka tabe taparajang addampeng. Sebelum saya melanjutkan tausiah ini dengan izin Allah, tapalaba ka jolo makkutana cinampe. Yero almarhumah tomatoatta mateni rodi? Mateni? Itu pedakki. Mohon maaf Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Kalau ada orang yang mengatakan almarhumah orang tua kita saat ini mati, mohon maaf. Tapakanjaki jolo toddo'na pemeng teppetta. Nasaba yetu narekko engka tau, Bapak dan Ibu, narapi isuke ajjalenna, de'na metta tauwe ipamate. Degaga tau tammetta mate, Pak. Jaji aja mo tami tau mate, Pak. De tammetta mate tu. Iyako meloki missengi maga ettana tauwe mate, ulama mengatakan ettana tauwe mate, Pak, narekko engka tau igettengngi nyawana narekko purai subuh, narilemme ko purai loro, pallawangennami subue naloroe nonroi mate. Lepas dari itu, raddallahu ruha, maka Allah akan kembali mengembalikan ruhnya. Jadi aja takkeda iyaro almarhumah makko kede nitaki, nitaki tu. Makkeda engka mogiro appoku, engka mogiro bali bolaku, engka mogiro sijikku. Maka demi Allah, mereka menyaksikan kebaikan-kebaikan kita, Pak. Maka hakkul yakin, degaga pappideceng najama tassiddi rupa tau, jika diniatkan kepada orang yang meninggal, sangadinna mancaji biritta madeceng ri to pura ilemme. Itulah keyakinan kita, Pak. Bahwa orang yang telah dimakamkan, Allah kembalikan ruhnya. Nasaba magai, sitongeng-tongenna de natammetta tauwe ipamate, Pak. Jadi, Bu, Bu, yeko meloni mate ko subi jokkani, magai, detto natammetta tai mate. Acinampami. Nekia magi, Bapak dan Ibu? Kenapa orang masih khawatir terhadap kematiannya? Magi tauwe, Pak, nabata-bata mopi narekko amatiang melo ibicarangi? Maka jawaban sementaranya, orang takut saat ini untuk kembali karena mereka belum merasa cukup terhadap bekal yang akan mereka bawa. Nasaba depa baja genne meloe itiwi. Betul? Betul? Iya ko de'pa nagenna anu melo e tatiwi, aja lalo tonro baddang. Apa uppanna-uppanna Bapak dan Ibu, irissengngi makkeda iyaro melo'i yangujui de'na namettang, tapanrasa-rasai aleta narekko de'na tapakanjaki bokotta. Maka mohon maaf. Ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasai naddampe-rampeang. Iyako meloko mancaji tau kanja, tapahamukko makkeda ka tau kanja? Tau makessing, tau makanja. Ya, orang baik. Iyako meloki mancaji tau kanja, kata Nabi, khiyarukum, orang yang paling baik, na iya tau kaminang malebbi'e, na iya tau kaminang makessingnge, makanja'e, kata Nabi, ada dua. Yang pertama, atulukum a'mara. Narekko engka tau ilamperi umuru'na. Jadi pada-pada manengngi di. Nasaba tuo mopi lettu makkukkue berarti malampe mopi umuru. Kira-kira ko taneki ko engka to malampe umuru'na makanja yarega na maja? Halo? Halo? Iya ko engka to malampe umuru'na makanja ga yarega na maja? Belum tentu. Magi na belum tentu, masih ada syarat kedua, Pak. Apa syarat kedua? Kata Nabi, "Wa ahsanukum a'mala." Aga bettuangenna "wa ahsanukum a'mala"? Narekko meloko mancaji tau kanja, alai syarat tanaiwi alemu, iyako tattambai umuru'mu, tattamba moga pappidecemmu. Apa detto tu ga kapa kanja napa narekko malampe umurutta namo babanna masigi detto titai. Mohon maaf detto nepele. Detto. Mire. Wa ahsanukum a'mala. Maka prasyarat menjadi orang baik itu kata Nabi, yeko malampe i umuru'mu, mestinna mutanaiwi alemu tattamba moga pappidecemmu nennia passengeremmu. Iyatona tu saba'na agamata maladdaki napagguru. De nagaga pada deceng tassiddi rupa tau, Pak. Narekko engka tau pura ilemme, engka tau pura iwalung, engka tau pura ipatabbawa, engka tau pura pada tantra lao kibburu'e, mattau-taungenni engka matena. Tapi orang-orang, Pak, yeko engka tau pura, Pak, yantara engka tau mate, na de napaja irampe pappidecenna tau kanja tongenni. Ada orang seperti itu, Pak. Mettani matena, tapi samanna de nengka namate, samanna tele engka mopi pappidecenna ko tengngana tau ega. Wedding jaji watakkalena buru siburukeng tanae, tapi pappidecenna de nengka naburu. Iyanatu napaseng tomatoa riolota, yeko meloko itella to deceng tanekko passengereng, nasaba magai tanengengnge passengereng, Pak, situju iya engkena puada Nabitta. Kata Nabi, "Udzkuru mahasina mautakum," rampe-rampei decenna to mateta. Ri sesena to engke decenna. Tapi ko wita tappa-tappa te, insyaallah mega ladde pappidecetta, Bu. Mega ladde kanja'ta. Aga je bettuangenna amin? Jolo, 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 jolo. Aga bettuangenna amin? Oh, tennapodo di. Ya, terima kasih banyak, Bu. Terima kasih. Tapagguru ka. Apa pura matokka waseng massikola ko kamponna Ara'e. Iya ko makkeda Ara'e amin, de nakkeda bettuang tarimai. De nakkeda. Okko mana palete ya wissengi. Makkeda ro ko makkeda tauwe amin, tarimai. Wae, jagoki ne Ara'e. Jagoki. Cocok ni, cocok. Alhamdulillah, apa ta cocok ni Ara'e. Mohon maaf. Iya ko makkeda tauwe amin, Bapak dan Ibu, tabe, detto tu nasala ko to makkeda tarimai, de nasala. Tapi demi natuju ladde. De nasala, tapi demi natuju ladde. Aga pale bettuanna amin tabe. Iye ko tapahangi Bapak dan Ibu, marajjiki maddareke ko engka aga-aga tillau. Tappa kita pahangi amin. Iye mito namake ga to maddareke, Pak, de napahangi tala ai amin. Napaubammi. Aga bettuanna amin, mohon maaf. Iye ko makkeda tauwe amin, iro makkebettuangi, "Eh, Puang, tapatennangi atikku." Itu arti amin, Bapak dan Ibu. Kenapa doa-doa kita, kita tutup dengan kata amin? Agar harapannya, ya Allah, iya pe narekko depa tawarengnga anu willauwe, tapatennangi jolo atikku, Puang. Nasaba de'na iya manenna anu illauwe tappa napasiduppangekki Puang. Mungkin Allah menuntun kita untuk sabar. Mungkin Allah ingin melihat sejauh mana kau sabar menanti jawaban doamu. Maka doamu kau tutup dengan kata amin, makkebettuangi, "Eh, Puang, kapanpun doaku kau ijabah, paling tidak tapatennangi jolo atikku." Makanya kita tutup dengan kata amin. Jadi kongka tau tarima rillau, Pak, na de napaja natuli maddareke, cukuki pe mabbettuangenna amin. Karena kalau orang mengerti kata amin, Pak, tenang hidupnya. Karena kenapa? Urusan meminta urusan manusia, urusan memberi Allah punya kuasa. Betul? Engka opa. Engka mopa. Biasa tabaca kongka agaga talennye, engka tau mateta. Nabaca nang alena anritta pengajie inna wa inna ilaihi. Oke. Aga bettuangenna inna lillah? Ya, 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 ya. Inna lillahi wa inna ilaihi. Aga bettuangenna inna lillah? Pole makkeda memekka. Iyaro matu napauro. Inna lillah, pole manengngi okko Puangnge, niga padakki. Iyero inna lillah, mohon maaf, Pak. Iyatu kanja'na akurangnge. Nasaba biasa siddimi huruf makkebettuang marilaleng itu. Kenapa kalau ada setiap musibah, agama mengatakan gunakan kalimat istirja? Kalimat istirja itu adalah werekkada mapparewe. Ketika kita katakan inna lillah, kebettuangenna, inna lillah, makkebettuangi, majeppunna idi maneng lillah, appunnannai Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyatu idi appunnannaki Puangnge. Iyako alena Puang Allah Ta'ala punna, alena mani bawang ko meloi malai. Nasaba alena metto punna. Iyako iya adae ipabbatiri esso-essota, demi Allah, deno ditto maddareki narekko to malasa, magai adisi-disingengnge alena Puangnge punna. Iyako Puangnge punna, appassangi ko melo malai. Agapi, iyako to pura masagena naluru to macipi, padde'na wedding masussa akkalengnge. Magai alena Puang Allah Ta'ala punna agagae, iyako takko nalai iro agagae, Pak, alena mettomi punna. Jangankan harta duniawi, Pak, ruh, akkatotongetta lagi Puang Allah Ta'ala punna. Maka ketika kau mendapatkan musibah kematian, appalisuko ri Puangnge, eh Puang, iko mettotu punna watakkalena, iko mettotu punna nangnge nyawana, maka idi Puang punna elo narekko meloki male taro-tarota. Maka pantang orang beriman itu, Pak, berkeluh kesah. Degaga caritana to matappa e, Pak, itu ti maddareki, mohon maaf. Ina tu nakkeda to riolota, Pak, maddareki jaji na to salasai. Benne na to maddareke, Pak, na tadde maneng sarai, Pak, dena mariga to maddareke, tapi de toje gaga. Pada-pada mate tu ko to malasa, Pak. Iya ko engka to malasa na tuli maddareke, tapi tabe engka metoji tu to maddareke, Pak, napuji-puji memang. Itanai maje butti maddareke, mbok ko malasa ko. Aga napo ede, iro ko maddareke-dareke ka upuji-puji sedding. Jadi iro dareke na, Pak, hobi. Engka metto to hobi maddareke, Pak. Onro hobbinna maddareke, namo engka dalle'na maddareke to. Kira-kira tabe, kira-kira. Iyako ipalisi pe mennang ri bicaranna agamata ro, Iyako makanja itoddo'na teppe'ta, Pak, aja lalo tataro ilalenna atitta. Jangan simpan ruang dalam hatimu untuk berkeluh kesah. Karena kenapa? De'pa natojaji, Pak, iparekka maneng mittuni pappetototta. Tu Puang Allah Ta'ala simata melo decengiki. Maka Allah hadirkan kematian, mohon maaf, lisu kapemeng. Napakengke Puang Allah Ta'ala amatengengnge, salah satu di antara banyak hikmahnya Allah hadirkan kematian. Kenapa? Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Magi nato mate, Pak? Nasaba iyaro Puang Allah Ta'ala melo maneng pitakki sesanna gau-gautta. Fayunabbi'ukum. Meloko ipitai gau-gaumu, meloko ipita balasanna sipa-sipa'mu, meloko ipitang appalanna pappidecemmu, melo tokko le pitarro nangi sessana paccallanna gau-gau pasalamu. Fayunabbi'ukum. De' jengka mana makkeda magi ro Puang Allah Ta'ala napamateki, makkeda ka biasa. Iyaro ko napamateki Puang Allah Ta'ala, bicarakku mi, Pak. Iyaro ko napamateki Puang, melo ikapa Puang paggerriki. Tapamo ko makkeda ka ipaggerri. Ha? Magi Puang napakengke amatengengnge. Mohon maaf, iya ko to de'pa namadeceng bokonna, Pak, nalisu, de' nawedding de' naipaggerri itu. Kenre monre paggerri, de'pa namate, Pak, ipaggerri memeng ni. Tapi aja mu tapau-pau ya. Aja tapau-pau. Idi mu padangi. Aja ulo ji ni. Iya mutu saba'na. Iya mutu saba'na, Pak. Namu maga malasana tauwe ko bolata. Iye ko de'pa napole iyaro pasengnge, Pak, to de'pa namelo manguju to makke itu. Aganna irita, magampang. Jaji engka metto tu to, Pak, narekko irita wedding mupe parumah sakit, tapi iko irita iro toppo namo de' parumah sakit, jaji to nasaba to melo meni ipappanguju to makke itu. Apa biasa engka tau kasi lettu rumah sakit, siladda itoddo, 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 de' aja tama. Nasaba watakkalewe mettona mattolla. Makana parlu maneng itapahang iro kira-kira iko makke modele'na tauwe wedding mopa itiwi, narekko mappakkoni modele'na tauwe melo meni pakanjaki appangujuanna. Aganna irita. Tapi aja tapau-pau ya. Aja tapau-pau. Rahasia iye. Aja tapau. Iya, ko engka to malasata. Kaling. Nah. Iya, ko engka to malasata. Tambah sedikit. Tambah, tambah. CBCE, Bu, CBCE. Iya, ko engka to malasata, tapasawa-sawai. Ya. Alarapanna tamata buraneta, mbo, mbo e. Iye ko pura tapasawa, nacengang mitaki, nacengang mitaki, na de nametta puranaki nacengari nabbiangngi pakkitanna, pasang itu, makkeda iyetu to mongoloiye samanna de'na namelo atinna mite pakkita matammu, nasaba to melo ipappanguju. Degaga tau pakko melo i mate mulle mite to melo i nasalai, magai engka memang ri alena. Makanya tabe pasekku. Yeko engka to taparruma saki na to malasae melo millaui lisue, tapalisui. Magai engka napeneddingi alena, de nita mate tu mawatang. Makanya tabe, Pak, pajokka manekki tu. Yeko melo ko mate ko bolamu, appangujukko ko bolamu. Apa yeko de mappanguju ko bolamu, dijaji ko mupallawangeng itu matu leppu e. Nangka mettu je makoro, Pak, temmakkeda bawang tamatoatta engka kita la appanguju, appanguju ri wettu tajjokkata. Angujuang ri bolae. Itu kan ada bapak dan ibu, baca memang inappa ko jokka, iko mupoji-poji matewe ko bola. Uppanna-uppanna mupasawai tamatoammu nacengari ko nappa nabbe pakkitanna, pasang itu bahwa orang yang kau hadapi adalah orang yang senantiasa menginginkan "Eh, anakku, pattuju nahi." Saya terus terang ingin katakan, Pak, makkeda iko melo i mate to, Pak, jangankan orang seperti kita yang kuat. Iyaro to melo jokka, Pak, na de na nulle betta, Pak, samanna de na melo mita pakkita mate to melo. Misi nyawana melo salaiki. Tapi sebaliknya, narekko iyaro to malasata pura ipasawe, nacengariki, na de napasalaiki pakkita mata, iyako engka maka tabawe lo mabbura. Mancaji pasang itu ye. Maka tacoba taparessai kalau ada orang yang akan mau meninggal, Pak, demi Allah. Namo maddeppe ko kutu sidappena mewe ada, iyako iye mettona ro toppo, Pak, paling nacengari ko taccinampa nappa napagili pakkitanna. Magai engka ko nita mata, tapi taniana tu sitongeng-tongenna idi pada nita. Itulah sebabnya dalam suratul Waqiah Allah menceritakan itu. Apa kata Allah dalam suratul Waqiah itu, he? Falaula idza balaghatil hulqum. Oppanna-oppanna yero nyawana rupa tauwe. Balaghatil hulqum. Ipenre'ni galagga'na tauwe, Pak. Agaro? Ipenre'ni galagga'na, sebab itu galaga'e, Pak, mallo lesu tu, tapi sisala allo lisungenna nappase'na tauwe, Pak, narekko melo i jokka sibawa tu de'e pa namelo jokka. Orang yang akan kembali kepada Allah cenderung napasnya itu berat. Tammetta nagettek kasi. Pura si nagettek. Metta nappa lettu. Begitu beratnya. Apa yang terjadi? Wa antum hina idzin tanzurun. Yeko poleni iro wettu amadangenna tassiddi rupa tauwe, Pak. Wa antum hina idzin tanzurun. Ternyata ipanontokki. Manontokki tu. Oh, manontokki, Pak. Jaji namutu pile ko melo i mate te manontotto. Aga nanonto te ko melo i mate, tania pelenna tauwe, Pak. Iya ko to melo mate, Pak, Allah akan memutar film episode demi episode film-film kehidupan kita. Iputarakan mana no film? Mappammula ko balle ga engke. Setiap episode kehidupan, setiap detik pergantian kehidupan, Allah perlihatkan. Tidak akan ada yang terhapus daripada catatan-catatan para malaikat. Dan itu kita akan rasakan, Pak. Jadi jangan main-main. Iya ko tissengi mateta anu manessa, tapakanjaki bokotta meloi tapake mate. Di situ kita akan dipertontonkan, Pak. Mohon maaf. Makanya terkadang ada orang yang ketika sakarat itu tertawa dan tersenyum, maka hakul yakin. Bisa saja Allah memperlihatkan kebaikan-kebaikannya. Tapi terkadang ada orang yang akan kembali justru muram mukanya, masam wajahnya. Kenapa? Mungkin saat itu Allah pertontonkan episode keburukan dalam kehidupannya, Pak. Siapa orang yang tidak punya keburukan? Maka saat ini, Bapak dan Ibu, ketika kau tahu bahwa episode kehidupan itu Allah akan putar sebelum kau meninggal, tatobakan ni masih. Lesuki, Pak. Tapakanjaki appangujutta. Detto, Pak, bittauki, Pak. Saya tidak menakut-nakuti, tapi benarlah mungkin ini kata Nabi. Makkeda ko meloni tu kama lino, Pak, iya ko macaweni umuru'na linona tauwe, Pak. Apa tanda-tandanya? Salah satu di antara tanda-tandanya, Bapak dan Ibu, samanna malessi iseddi wettue. Gitu. Dena samanna wenni manna to pura mita kembang api. Makko ke tangla 3 ni. Dia itu ni seddi wettue, Pak. Silolota pura massempajang Jumasi. Silolona to pura massempajang subuh, massempajang subuh si. Waktu cepat, Pak. Apa iya upada ding, mohon maaf, iya mi gaji rumah kuaro, maji na semana seddi malessi ladde wettu. Makko moje tuda-tudatta hi. Tama si wettu. Makko mato kapang idi? Makko mato? Makko mato? Oh, mohon maaf. Tabe, tabe, tabe. Mohon maaf, Pak. Inilah yang disampaikan oleh Nabi. Iyana napau Nabitta. Sayati ala ummati zamanun, engka matu, nengka wettu natakkappo ri ummakku. Waktu itu begitu cepat. Iyaro wettu malessi ladde. Yataqarubaz zaman. Waktu itu seolah-olah begitu singkat, Pak. Bahkan kata Nabi, mohon maaf, onro lessinna iro wettue taung, onro lessinna wettue ro, hayatuka sana ka'annahu hayatuhu syahrun. Umuru'na tau tassitaungngi pappada lebba'mi tassiuleng. Waktu 1 bulan, kata Nabi, hanya seperti kehidupan 1 minggu. Kehidupan 1 minggu hanya seperti kehidupan 1 jam. Kehidupan 1 jam hanya seperti kehidupan orang-orang yang ketika membakar jerami kering. Maga je pa narekko engka darami rakko natappai tunu, mesiga cappu, makkuatu angke'na umuru'ta makkukku. Maka muncul pertanyaan, magi napakkero Puang Allah Ta'ala, Pak? Mohon maaf, wettue iwenni pada-pada sui, masih 24 jam. Tapi kenapa begitu cepat waktu Allah gulirkan? Jawabannya karena apa, Pak? Makurang barakka'ni umuru'na tauwe. Makurang barakka'ni, Pak. Magi na makurang barakka, nasaba magai? Alamat pertamanya, Pak, kebanyakan umur orang itu kurang berkah. Sebab pertamanya, yang pertama kata Nabi, yantashirul fitan. Tattale-tale'ni fitnah. Fitnah itu sudah di mana-mana, Pak. Orang buat salah dianggap biasa. Kenapa? Yantashirul fitan. Makega to sogi, jama-jama bellemi najama, yantashirul fitan. Kenapa, hadirin yang dimuliakan oleh Allah? Bahwa ketika fitnah itu sudah merajalela dan orang pada umumnya diam dan tidak berdoa, mohon maaf. Iyanatu kanja'na, Pak, narekko to mello doang aja naleta bayi lo doang. Kenapa? Semua orang punya potensi untuk diazab oleh Allah. Ketika Allah akan mengazab seseorang, mengazab satu tempat, Allah tidak akan pernah membedakan mana orang beriman, mana orang tidak beriman, mana orang sujud, mana orang yang tidak sujud. Ketika Allah berkehendak, maka tunggu jawabannya. Usaha kita, Bapak dan Ibu, iya ko missenno sitengnga, narekko missenni mattengnga ko ri pappeja'e, maka berdoalah kepada Allah, semoga kita terlindung dari hal-hal yang tidak kita inginkan. Kenapa tuh makuki? Aceh, Sumatera sudah jadi bukti. Di sana banyak orang beriman. Namun di antara orang beriman itu ada juga orang yang tidak beriman, Pak. Maka inaro, Pak, yale sara aleta ketika kau berdoa, sering-seringlah kau berdoa untuk kebaikan orang banyak. Makanya Nabi menjamin, yekko engka caina Puang Allah Ta'ala melo napanonno ri tasiddi kampung, biar bagaimanapun marahnya Allah, tapi Allah tidak akan pernah menurunkan balanya, tidak pernah menurunkan musibahnya. Yekko magai, yekko engka mopa pakkampong nita Puang Allah Ta'ala ilalenna itu kampongnge, ummaru buyuti, to simata engkepa male sara jokka pasilennereng berejama nakko masigi. Jadi itu, Pak, berejama e, Pak, pattolak bala. Upakolingi berejamae mancaji pattolla bala. Kenapa, hadirin yang dimuliakan oleh Allah? Karena sejatinya, Bapak dan Ibu, kita akan kembali pada tempat yang sama. Jadi, lebih tangan mana kita matu? Makanya, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sedia-sediani nah. Bu, sedia-sediani, sediaki. Aja lalo na de tasadia. Pasa aga kaminang macawe okkoe? Pasa Sentral. Bu, mohon maaf. Aja tacoba-coba lo Pasa Sentral, iko degaga bokong mutiwi manrasa-rasa ko. Ajokkangengnge lagi ko Pasa Sentral Pinrang, Pak, narekko degaga dui iti to manrasa-rasa, magaro ko koe akhirat di. Akero. Jaji aja mucoba-coba jokkai akhirat narekko de mupassadia aga-aga. Sebab de'na wedding de to manrasa-rasa, de'na wedding na de'na to makkasiasi. Maka senanglah seseorang, Bapak dan Ibu, yeko engka tau mate, Pak, pura memang ni naboko-bokonna najokka, maka tenang hidupnya orang itu. Maka pertanyaan saya, Bapak dan Ibu, iyega jero idi tau paletiangnge amatengengnge ga jero makanja tajaki atau idi pattajeng? Hah? Pakanjaki, pakanjaki. Salah jawab, hati-hati. Amatengengnge gettajekki atau idi atau amatengengnge patajeng? Ya, ya. Pakanjaki, pakanjaki sappo. Amatengengnge gettajekki, apa manessa je, atau idi patajeng? Ya, ya, ya. Hati-hati, Pak, hati-hati. Salah jawab, salah onroaki. Makanya tapi mohon maaf. Narekko sikanja-kanjana, tabe, sikanja-kanjana, iya ko to matike, mestinna idi tajengi. Magai, mohon maaf, ini ilustrasi, Pak. Contoh-contoh ya, contoh. Baje magampang kita paham, baje mappasadiaki. Contoh, loki jokka Juppandang. Juppandang? Juppandang. Eh? Loki jokka Juppandang, ha? Engka pangoto tewa sijanci tette 8. Jam puka tette 8, oke. Iya ko to matike, nappai pura massempajang subuh dioni. Pura dio, napakanjaki maneng agaganna. Nappai sitengngana 8, tudang siante'ni ko yolona babanna bolana tajeng pangotoe. Tette 8 nengka pangotoe, cicemi mappippi na makanja enre'na. Lettu Juppandang, titennang atinna, magai pura maneng mettuni napassadia anu melo'e natiwi. Nasaba matikei. Tapi narekko La Capa, La Capa, tette 8 newa sijanci, tette 7 nappa dio. Sitengngana 8 nappa melo mappaluppung. Nadapi tette 8 mappippi talagari pangotoe, nadepa nasadia. Macaini pangotoe, menre matoro matu menre sa, tette menre nasaba pura ko sijanci. Tapi tabe. Mappammula ko tudang lettu onrong lettumu, dena melo tenna pappeneddimmu, magai tattala-tala agagammu, dena mai madeceng, magai tattala-tala ni sempajammu la kuttu, tattala-tala ni puasamu, tattala-tala sidekkamu, magai nasaba dena engka mupassadiai nappa jokka. Betapa banyak orang nanti seperti itu. Maka sering saya sampaikan, mohon maaf. Ternyata itu pile ko to melo i mate, Pak, tau taddua mitutu onronna. Engka to ko melo i mate, Pak, iro melo e nola malappa, masiang, makanja laleng. Ye mara jalan tol mulus. Tapi engka to matu, Pak, to ko melo i mate, mohon maaf, iro melo e nola lisu nyawana, maggoro-goro, magatoni, mapettatoni, maruppotoni. Magai, de nengka napaccingi. De nengka nalai saranangnge lo pakanjaki laleng lisunna. Aga bettongenna, sitongeng-tongenna, passuroanna Puang Allah Ta'ala ri idi maneng mancaji bokong untuk baja-bajaiwi laleng lisutta matu. Pakanjaki memang iye. Maka iyanatu sempajangnge mancaji lalengngi ri idi, tennapodo mancaji abiasangeng madecengngi, Pak. Saya yakin dan percaya almarhumah dengan segala bentuk riak-riak kehidupannya, insya Allah akan menjadi orang-orang baik. Pasti akan jadi orang-orang. Kenapa? Banyak orang yang datang mendoakan. Banyak orang yang datang peduli, banyak orang yang datang senantiasa memberikan kebaikan untuknya. Apalagi tabe narekko lapong tomatoa, engka mupa anakna, na de'na paja massempajang anakna, itu luar biasa. Sering kita dengarkan. Alarapanna narekko engka tomatoa pura ilemme mattengngangi icalla, Pak. Narekko massempajang anakna ko lino, makkeda Puang Allah Ta'ala, napadangi malaikatna, sau-sauko jolo. Lemmuga musedding nyawamu calle lapong tomatoa nengka ro anakna massempajang. Tu kanja'na narekko massempajang anakta. Tapi biasa toji misseng nyawana tomatoae, Pak, nasaba matoani tomatoae, Pak, de'pa nisseng anakna massempajangngi. Tabe tale sara cedde ye, Pak. Jangan letakkan kebanggaan sebagai orang tua terhadap apa yang kau titipkan dan kau wariskan. Tapi jadikan kebanggaan untuk anak-anakmu, makkeda iya ko mate ko matu, ma ta'buduna min ba'di. Nah, melo mokko gakkasiwangi ka narekko pole mate-mateku ro. Melo mokko makkasiwiang nak melo mokko sompe Puang Allah Ta'ala ko pole mate-mateku. Kenapa? Orang tua ini berharap, iko pole cappu-cappuna ada doa anak-anak mereka yang senantiasa mengalir. Saya sering mengatakan, Pak, makkeda ko mate tauwe de nawedding itoddo, makkeda timonro tuttungi to mate ko kiburu, tidak mungkin itu, Pak. Itu ko pura lemma te, Pak, lele matutu jokka-jokka. Lo tegai. Kenro-kenro engka deceng, Pak, jokka si kasi ko tu sama tajeng. Nasaba engka amma na to makkiri pappideceng, Pak, nangka to di naruntu. Makkutami ko bali kiburu'na, makkeda, "He, maji de nengka wita musala-salai kiburu'mu?" Makkeda lapong tau, "Namo de usalai kiburu'ku, engka to anakku tikiringka kirimang mattentu." Itu kan begitu, Pak, digambarkan dalam Kitabur Ruh karya Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Ada orang, Pak, diberikan senantiasa kebaikan oleh anak-anaknya. Mereka tak mesti meninggalkan kuburannya. Maka saat itu, Pak, kebaikan itu akan mengalir. De na, Pak, jati lari. Tapi engka tau kasi tau, Pak, iye penalolonga deceng ko Jumai. Taccica seminggu nappa engka deceng kasi naruntu. Anakna takkalupa, manittunna lebbi-lebbi, Pak. Takkalupa maneng. Iye pa naruntu deceng, Pak, iye pa nakkenyawa narekko so Jumasi. Magai, nasaba engka paddongenna pakkatobbae naruntu maneng sininna to mate maddioloe. Allahumma ghafir lil muslimina wal mu'minina al ahya'i minhum wal amwat. Oppanna-oppanna nakkeda pakkatobbae wal amwat, marennu nyawana to mate maddioloe, magai, engka mo kasi to mingngerang-ngerang. Tapi lemmuga nyawana taccicami siminggu tapakkoro tomatoatta kasi. Jaji tillo doangi tomatoatta, tillo doangi tomatoatta. Aja takkeda makkeda magi aja kasi na iya lagi tamadoa tomatoakku simelo illo doangi. Pangka toto makkoro ye. Biasa mo je millo doang tomatoam. Indo, menangka je tomatoakku millo doang, iya je lagi tamadoangi. Kan banyak begitu, Pak. Padahal mohon maaf, Pak. Ini pribadi saya, tapi ndak apa-apa kalau kita mengaplikasikan pribadi saya, Pak. Termasuk orang yang dipermudah jalan rezeki hidupnya itu adalah orang yang senantiasa mendoakan orang tuanya. Saya pribadi, Pak, alhamdulillah tomatoa itu menemupi. Tapi de nengka, Pak, uwakka paddoangeng ilalenna paddoangeng ri monri sempajakku, doa pertama yang menduduki urutan pertama adalah doa orang tua. Kenapa saya meyakini demikian? Nasaba paddoangenna wija-wijae parita motongngi mancaji laleng pabbukka dalle ri idi maneng paddimonrinna. Gampang persoalan rezeki, Pak. Gampang persoalan kehidupan. Tapi pernahkah kita mengatakan, "Umpatassikka i atinna tomatoae, Pak, samanna mututu i babanna pappedalle'mu." Itu kan menjadi kehidupan. Jadi, ina tu biasa wakkeda, Pak, mohon maaf, ya, kongka to pura botting. Ya, kongka to pura botting, na de namelo makanja pakkalinona dua mu muparessa. Mattottongeng purana botting, de je name makanja kehidupanna, Pak, timaka rajing. Iya mo dua muparessa he. Satu, paressa-paressa maga mokko tomatoanna. Iya ko tuo mopi tomatoanna, biasa moga joro nasera-sera iro. Alarapanna narekko de nasibola tomatoanna, biasa moro nakareba-karebai. Ya itu jolo tapparessa tu. Nasaba taniapa to, Pak, rejji assappere dalle, Pak, narekko tu siladde makkareso, nengka atinna tomatoae makkeda, "We, kasi anakku lamu toro nyawana de engka nacelle-cellengi ka." Tiagi monro melo muruntu dalle e, Pak. Jadi aja lalo. Makanya ikongke di masagena, Pak, aja lalo maddekengi tomatoammu je. Jangan kau pernah hitung-hitungan kepada orang tua, bahkan sering saya sampaikan, mohon maaf. Iya ko de na musibola-bola tomatoammu, pakkatangngangi dui. Nasaba mage biasa engka tomatoa, namo samanna masiri marellokko anakna narekko purani napabbotting. Masiri millau tu. Padahal pangalli pabbura namoro kasi. Apalagi ko naruntu toni langi manittu macungkerringi. Oh, asalinna. Jadi siddi to tu deceng itu, Pak, narekko engka manittu tana pakalebbiki. Kelebihan luar biasa itu, Pak. Kalau ada menantuta, tidak membedakan mana mertuanya, mana orang tuanya. Iya mau tu megai, Pak, wal ya'uzubillahi min dzalik. Iya ko tomatoanna napakkiada narekko manittunna. Ko rambokmu. Kasi tindokmu nasengi. Padahal mohon maaf, Pak, kita tidak akan tahu bahwa jeritan hati itulah sebenarnya menjadi pembuka rezeki, bahkan bisa menjadi amarah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya pribadi mengatakan, Pak, betapa banyak nikmat-nikmat Allah yang Allah kasih ketika kita berbuat baik sama orang tua. Saya pribadi mengatakan, Pak, salah satu rumusnya itu adalah apa? Pakanjaki bateta mada tomatoatta. Sebab magai, Pak, melo amma mupi engka tomatoatta na deni gaga. Melo amma mopi sibola-bola tomatoatta na deni gaga, maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah, belajar daripada kehidupan almarhumah malam ini, bahwa sebenarnya bahagianya orang yang telah dimakamkan ketika dia melihat orang-orang yang hadir itu begitu banyak dan peduli terhadapnya. Itu pakanjaki ro, Pak. Jadi na tunak do to panritata jamoji mangingi millau, Pak. Itu kan banyak doa-doa sebenarnya, Bapak dan Ibu. Ko melo kena passagina dalle Puang Allah Ta'ala, illaui. Dalam kitab Sahih, dalam kitab Bukhari Muslim itu Nabi mengajarkan doa. Makanya ada Bapak dong, bagus sekali doanya itu. Di dalam kitab itu disampaikan ada doa yang diajarkan oleh Nabi, memang luar biasa, Pak. Apa yang disampaikan oleh Nabi? Jaji wedding tabaca narekko to pura massempajang, wedding to tu tabaca narekko to sujud. Saya pribadi, Pak, mengamalkan ini ketika saya sujud. Saya baca ini, Pak. Apa doa yang diajarkan oleh Nabi? Makkedai pappagurunna Nabitta, "Allahumma aktsir mali wa waladi, wa barik li fima a'taitani, wa atil hayati fit ta'ah, warhamni waghfirli." Saya ulangi, "Allahumma aktsir mali wa waladi." Eh, Puang, tapamegangang agagakku, tapamegangang tokka wija-wijakku. "Wa barik li fima a'taitani." Tapabbarakkai, Puang, sininna pabbereta. Karena saya yakin dan percaya, Pak, ketika kita berdoa seperti itu dengan keyakinan, terkadang Allah memberikan sesuatu yang mungkin kita tidak sangka-sangka. Terakhir yang saya ingin sampaikan, Pak, mohon maaf, ini pribadi saya. Puraka jokka saya ada kegiatan takziah di daerah Pinrang juga. Okkoro pallawangenna Wakka sibawa Labolong. Saya ndak tahu apa nama, lupa sana kampung okkoro. Yero puraku maccarama, Pak. Waktu itu kan acaranya pagi. Melo ka lisu lo kampung, melo na lisu, menre na okko tuwi, samanna engka agaga napukangka Puang Allah Ta'ala ri nawa-nawakku. Aga iro, manengka pada ka to mangidengngi. To mangideng? Biasa moki mangideng, Bu? Biasa moki. Paya depa nengka, tapi makkeda te iko to melo mangideng tu to kacinna-cinna. Makkedaka, magi aro nengka Puangngi, tappa napukangka ko nawa-nawaku, makkeda, aja lalo mulettu bendoro, boleh. Aja mulettu bendoro, yeko de muleppa jolo manre cinta. Ini kisah nyata, Pak, nyata ini. Upoji ladde, upoji ladde mulingi cerita, nasaba lettu ka mate dulu malpai. Aja mulettu bendoro, narekko de muleppa manre cinta. Lesuka, engka tu pabbolu cendolo mega ko tu pallawangenna Cappa Kala lettu Penrang Kota to. Kan engka ko tu bola-bola mega. Tapi eganna bola-bola koro, engka ciddi bola-bola, Pak, samanna makkeda Puangnge, okko ko tu leppang. Padahal mega moro. Siapa yang atur? Allah. Yero tertarik ka leppang okkoro yang pertama, yero pabbalu'na makkunrai. Ai, makkunrai pabbalu'na sappo. Yang kedua, nappakku mita pabbalu cindolo, menre poppanna siwali okkoro dandangenna balu-balu'na. Nasu lappe. Wasa te tunangi dandangenna malangga-langga. Jadi menre iro poppanna siwali. Wah, kawai, leppang aku. Leppang. Isenna leppaka, naitanamo otoe leppang, napakanjaki tudanna. Pakanjaki ni modele'na. Kanjaki modele'na. Oh. Naimana bedda. Ada, ada deh. Hai. Ustaz juga manusia. Bah! Nai bedda. Jaji nappa ka melo tudang tappa mette ni alena jolo bunga mette. Dah. Tudakki. Ya, tudah tu nak. Contoh, contoh, contoh. Tudah tu nak. Iyaro tempo ku tudang, makkutana nak, "Kak Bu, melo ka manre cindolo na tape." Nakkeda, "Uh, yeko cindolo na tape melo manre nak. Kebetulan dewa tape." Wah, disappai na degaga. Makkeda ka aga pale engka. Nakkeda iye pale ko melo ka nak coba-coba engka makanja pa. Aga iro? Cimba. Cindolo na bandang. Kan iro cinte cindolo na tape. Iya ko cimba, cindolo, makkeda ka pake ka pa bue. De upubiasangi manre cindolo ina bandang. Biasa muki manre pi? Ya, de na kawanre. Tapi makanja nasa tau ya gere makanja. Pak makkeda kai aja na jolo, cindolo ina bawang. Sebab kebetulan Pak balu na makkunrai. Ya. Tamatoa. Hah? Tamatoa. Rajin na penontonnya. Tamatoa. Iyaro Pak balu na kasi tamatoa, iyaro bedda na nangi ko bedda nampu mappije. Rajinna, rajinna ko depa na titi na palettu ni. Makkeda kapakko ibu e. Iya ko degaga cindolo ta na tape, cindolo ta na bawang. Jadi singkat cerita Pak nasanrukan na cindolo, wanre ni cindolo, na selesai saya makan, makkutana na, ini kisah nyata Pak. Makkeda ka Bu tabe siaga linna cindolo ta, nakkeda arua sabbunna nana, kada ka oh iya. Jaji iro iya ukotikani dui. Waleni dui. Kebetulan koro kantongnge, engka sere are lampana dui, tapi dena pada-pada mana warnana. Maddupa-dupang. Engkani makkudara, engkani makkamummu, engkani makkeda mana bawang. Tennapodo iro masoe sikenna-kenna. Apa masiriki ko, ko yolona pabbeli, Pak, ni lampa-lampareng. Gengsi dong. Ugettengngi. Messu dicella. Kada ka masiri to ka patame pe, Pak. Apa to mangoto? Gengsi dong. Wasu di saratu. Katabe engkalinna cindolota. Ndo e. Nakkatenninna diku tappa mette meni makkada. Degadi biccu. Nah. Kada ka, nakkada degadi biccu ta. Makkada ka, oh. Alasan kedua, Pak, muncul. Pantasa kasi nassu lappe balu-baluna. Dipegana la pengelli mappammula ele. Tapi de naddareke, Pak. De naddarekina de jitabe he. Iya ko engka to tuli maddareke, issengi makkeda engka mopa tau lebbi perrina na idi na de naddareke. Makanya dari awal tadi saya sampaikan, Pak, de guna-gunanya itu ti maddareke, Pak. Dan ini dibuktikan. Dia tidak berkeluh kesah. Dengan sopan dia katakan, "Degaga gadi biccu tana." Dalam hati saya mengatakan, "Oh, ini pengaga dalam pengelli." Jadi apa yang saya lakukan saat itu, akan pakai dua, walli cindolo ta arua sabbunna, tapi itu diku 100 talamanenni. Talamanenni. Jadi nalani kasi diku, purana nala diku makkore, mapperri-perri na menre otoe. Tapi iro iya, tempoku menre otoe, depa upajalangi otoe. Melo ka mitai, aga nagorangi diku. Utiro-tiro ko kaca spiongnge. Tabe wabokoriki, wabokoriki. Contoh, contoh. Contoh, contoh. Lo tiro di ko kaca spiongnge. Bae. Wah, kenapa aku diku? Napakanjaki lokkonna, Pak. Napakanjaki lokkonna. Nappa de napaja tinimmau. Pura sinabau, natar sekkotina makkedana. Keni, keni, keni. Napakkua nang rennunna atanna Puangnge, yakin dan percaya engka pattolana mati. Anda lihat Bapak dan Ibu, usalaiwi nangi iro balu-balu e, depa nadapi lampu merah itu, Lampu merana Penrakota, depa nadapi, moni. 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 Assalamualaikum, Nak. Iya, waalaikumsalam. Tabe gare, Nak, tite gare jolo wettutta tanggala sekoe. Atona ga to matteppu wettu, Pak. De sisa gaga ro wettue. Lobbang. Padahal yolona siba monrinna mallise maneng. Niga to matoroi? Allah. Yang kedua yang membuat saya berpikir, eganna gurutta tattale-tale, manekko ko nomorokku monro taleppu. Siapa yang atur? Hebatna batena Puang Allah Ta'ala mengatur, ternyata masjid yang memanggil saya pada saat itu kamponna pabbalu cinta. Awe, na sicocok ladde. Siaga ellinna cindoloe? Makkeda mukkar nang tempona usale balu-balu. Apa ku melli cindolo masoli ladde? 100.000. Oh, tapi tidak. Ternyata disepakatilah malam itu. Selesai ceramah, dapat berkah. Utarima barakkae, Pak, nemu iya tasselettu. Mega ladde. Mega. Tassilengnga, Bu. Wih, langsung nggak lisu mannawa-nawa, Pak. De nagale sesso pura ipakario atinna atanna Puangnge nengka pappatolana. Maka saya adalah orang yang percaya, Bapak dan Ibu, yeko melo ko napoji-poji pappedalle'e, sappa ko to parellu muringangi pappesussana. Demi Allah, kata Nabi, "Wallahu fi aunil abdi, ma damal abdu fi auni akhihi." Yero Puangnge, de napaja natolongi atanna sepanjang atae macca mattulu ri padanna rupa tau. Tidak pernah Allah akan biarkan seorang hamba miskin ketika dia mampu memberikan kepada orang yang butuh. Demi Allah, ikung pekario-rio atinna to mapparellu, Pak. Namo de nawatai paddoangenna to makitu, Pak. Lettu atinna sibettu-bettu kelona Puang to makitu. Ini yang coba kita cek. Berapa banyak tetangga kita yang mampu kita berikan kebaikan? Aja ama tu mabbali bola bami te, Pak, degaga pasti ngeretta. Makanja anremu tapi tamakanja anrena tau, itu akan diminta pertanggungjawaban. Mabessa ama ko kampong na te tapi bolamu de na mupampeangi la sekke. Mohon maaf. Makanya Bapak dan Ibu, menghadirkan rasa sosial, menghidupkan jiwa-jiwa sosial itu, lihat kampung di sekitar kita dulu, Bapak dan Ibu. Maga moki okko sideppe bolata, engka moga passengeretta ko pada rupa tau, maka demi Allah, baik kita terhadap orang lain, insya Allah kebaikan itu akan kembali pada kita. Degaga deceng ritana ri tau laingnge, Pak, kecuali akan menjadi kebaikan untuk kita. Kau boleh mati suatu saat, tapi insya Allah kebaikan-kebaikan itu tidak akan pernah mati di hati orang-orang yang pernah kita bahagiakan. Maka jadilah orang-orang, Pak, yang mengambil kebaikan itu sebagai jalan untuk mendapatkan ridho dan maunah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamagi-magi idi mana, Pak, napassalama manaki Puang Allah Ta'ala. Nawerengi pappideceng ri lalenna akkatuttungetta, nawerengi pappideceng ri lalenna matu pallemmeretta, dan insya Allah ketika kita akan kembali kepada Allah, semoga kita termasuk orang-orang yang mendapatkan ridhonya Allah. Kita mendapatkan ampunannya Allah. Sebelum kita kembali kepada Allah, Allah menghapuskan dosa-dosa kita. Allah hapuskan maksiat-maksiat kita. Allah tutup rapat aib-aib kita. Dan Allah akan membuka jalan-jalan kebaikan kita. Dan insya Allah, semoga kita semua digolongkan oleh Allah menjadi orang-orang yang mendapatkan predikat husnul khatimah di akhir episode kehidupan kita. Inilah mungkin yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat yang dapat kita ambil. Segala tutur kata yang benar datang dan petunjuknya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan segala tutur kata yang khilaf dan keliru datangnya dari pribadi hamba. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.